Kristu bø̀ng vdùng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma, yv̀lvbán nø Krismas shvni mvhøq we cáò wa we rvtø̀ taqkèní vsø̀ng lvbán wa we svng nøngmaq høq bǿà íe. Yv̀lvbán svng nø joy wa nø dvbulv́m í we lvbán wa nø yadø tvnù ngò we íe. Inìnø nøngmaq vsvng rì nø vdè gvzá shóngshì we vsvng tiq gǿgǿ svng cáò we mèpvng, cáò we taqkèní ang svng vhǿm ò rvtø̀ taq gvzá dvbu we v̄le. Vdè shóngshì we vsvng nvng vhǿmlv́m dvpvt cáò we kvdv́ngte rvtø̀ v̄le we ínìgø lv́ngdø̀m nøngmaq vhǿm we rvtø̀ taq gvzá dvbu we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vdè shóngshì we vsvng vdèí yv́ng mvyǿshì we taq vsvng vdè vhǿm mvyǿ we vsvng rì nvng vhǿm we rvtø̀ taq gvzá dvbu we svng nøngmaq shá lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma, vsvng tiqwan nø vdè lún mvyǿ we dvrèrì svng lún we rvtø̀ taq gø gvzà dvbu we rì gø v̄le. Tiqwan nø vháng we rvtø̀ taq gvzà dvbu we, vdè nø lún mvyǿ we vháng mvyǿ we rvtø̀ yv́ng vháng we jejú svng lún we rvtø̀ taq gø dvbu we, tiqwan nø vsvng í vdè svng shvgo nø we rvtø̀ angpv̀npv̀n taq gø nøngmaq nø dvbu we tvrà gø v̄le. Tiqwan nø vsvng í nøngmaq svng gǿnpaq tiqpv̀npv̀n èzíshà we rvtø̀ taq gø nøngmaq dvbu we tvrà v̄le wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Tiqwan nø vdè nøt mvcø̀n taqkèní dvgá rì svng zí we rvtø̀ taq dvbu we rì gø v̄le. Yalòng nø téwa vnvp we dvbu we tvrà tiqpv̀n íe. Vdèí gvzá dvshà mvhøt we rì svng dvbang we nøt mvcø̀n taqkèní shóngnøt taqkèní dvbang we zí we rvtø̀ taq dvbu we tvrà gø v̄le. Za we rì dvshà mvhøt we rì svng yv̀ng we rvtø̀ taq dvbu we rì gø v̄le. Gvzá dvshà mvhøt we rì svng dvbang we rvtø̀ taq dvbu we. Vrá nø dvgá rì svng vdè shóngshì we rvtø̀ taq gø, dvgá rì vdè svng shóngshì we rvtø̀ taq gø dvbu we. Dvgá rì svng mvrà chutnà rvtø̀ taq gø dvbu we. Yalòng nø nøt mvcø̀n taqkèní dvgá rì svng høq we rvtø̀ taq dvbu we wa we lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wedø í we taqkèní vháng tvng we dvbu we tvrà nø kapà í ma wa nø gvray nvng nøt mvcø̀n yv́ng vhǿm we rvtø̀ taq vzøm we rvtø̀ taq téwa dvbu we lòng nø vháng tvng we vpǿ tvng we dvbu we tvrà mv̀ng íe wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Gvray nvng nøt mvcø̀n taq vzøm we vhǿm we tvrà svng vjú rvchì we tvrà taqkèní gø nøngmaq lúnshìe. Gvray kà shvgo nø we noqguq we gvray mòngkàrì rø nø gvray mòngkàrì dvdvm we rvtø̀ angpv̀npv̀n taqkèní gø gvray nvng vzøme wa we tvrà dvbu we pvlacè yv́ng nøt mvcø̀n yv́ng dvbu we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shànshér pvlacè svng nvng jø̀ngjǿng nøngmaq shànshér pvlacè nvng hvp we shànshér pvlacè jejú rì nøngmaq yv́ng tuq we shànshér pvlacè svng nøngmaq téwa nøt mvcø̀n taqkèní dvdvm nø shànshér pvlacè vzøm we tvrà svng lún we rvtø̀ taq gø jø̀ngjǿng nøt mvcø̀n dvbu we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø gvray nvng vhǿm we vzøm we rvtø̀ taq dvbu we lòng taqkèní nø vsvng nø ang nøt mvcø̀n gø vháng we pvlacè gø byo we vháng we tvrà rì svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wedø í we tvrà taqkèní gvray kaq shvkshé wáshì we nønggø̀n gø téwa lún we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Dvni rø dø we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 3 tut 10 cì kèní 18 cì yv́ng tiqlup zíshú pè Yohaní nø Yesu vkàngpè svng shvkshé wáshì we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Tiqlup zíshú pè Yohan nø gvray mv́ngdv̀m yv́ng døngman we gvrayí dvtan we kàdvtut shú pè gø íe. Ang nø vkàngpè gvray chutsháng pè ó tvrà dvcøp dvgǿ anglv́m dvpvt nøt língshìlv́m dvbù shv̀ng mòngkà rì shvngøt ò pè gø íe. We Yohan tiqlup zíshú pè Yohan nø shànshér pvlacè jò nønggø̀n lún we shànshér pvlà vhvp we gvray nvng vzøm we gvray nvng vhǿm we gvray kaq lún we tiqlup zíshú pè Yohan gø íe. Wervtnø ang nø lv̀ngdø̀m gvray nvng shànshér pvlacè vhvpshì we vzøm we pvlacè yv́ng gvray nvng nishì we jejú dvbù nøt mvcø̀n jejú vtvng angí lún ò taqkèní gø ang nø vkàngpè Yesu høq rá we tvrà dvcøp màlv́m vkàngpè Yesu svng shvkshé wáshì we jò nønggø̀n svng lún ò pè gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø gvray nvng vhǿm we shànshér pvlacè nvng vhǿm we vzøm we dvbù we vsvng rì nø kadvgvp mvdvgvp gø gvray kaq shvgón we nøt mvcø̀n té tvng we vsvng rì gø íe. Gvray angmè Maria svng gø nøngmaq yv̀ng we rvtø̀ taq Luka lèga 1 tut 46 cì kèní 47 cì yv́ng Yesu angmè Maria nø cv̄nshé pvlacè jejú svng angí lú nò mèpvng muqlàng dvzá nà ang kà shø̀n we mèpvng ang kadø shø̀n ma. Ngà pvlacè nø Gvray kaq shvgō nòe, Gvray mv́ldv̀m yv́ng dvbùe wa nø shvgō nò we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Cv̄nshé pvlacè nvng vzø̄m we, Gvray nvng vzø̄m we, Gvray nvng vhǿm we vsvng nøt mvcø̀n rì lú nò we nøt mvcø̀n vl we vsvng rì nø angmaqí dvdvm we, angmaqí shø̀n we, angmaqí wà we bv̀nlì vrv́m nø Gvray dvpvt nvmbat tiq wa we nøt mvcø̀n taqkèní wàò, Gvray dvgōng dvpvt wa we nøt mvcø̀n taqkèní dvdvm we shvng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angmaqó nøt mvcø̀n yv́ng nø kadvgvp màdvgvp gø Gvray kaq shvgùnlv́m, Gvray yv́ng vjú røtshìlv́m, Gvray kaq oqá wa nø shǿnlv́m angpv́npv̀n nøt mvcø̀n vl we tvrà svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yalòng nø lv̀ngdø̀m yv́ng Gvray nvng vzø̄m we, vhǿm we, byó vtvng we tvrà lú nò we ang cǿngcè rì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Gvray nvng vhǿm we, yadø vzø̄m we jejú svng lú nò ang cǿngcè rì nø dvshá mvhøt we vdùng yv́ng gø Gvray mv́ldv̀m yv́ng dvbù we rì íe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Sefani lèga 3 tut 14 cì kèní 18 cì yv́ng kadvgvp màdvgvp gø dvbùnøng, Gvray mvdv̀ng dvbùnøng, Zion ang cǿngcè rì, Jerusalem ang cǿngcè rì dvbùnøng, Gvray nø chutchv́ng pè nø nishì daqì wa nø shø̀n we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu mv́ldv̀m yv́ng dvbù we rì, Gvray nvng vzø̄m taqkèní Gvray mv́ldv̀m yv́ng dvbù we rì ó lvpat yv́ng, angmaqó lvpat svng, angmaqó lvpat mv́ldv̀m yv́ng Gvray nø téwa dvbùe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angmaqó lvpat yv́ng nø shvreshìlv́m tvrà gø màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì pàwalv́m we nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng cúnshì we, Gvrayí øpò vdùng yv́ng cúnshì we, Gvray nvng vzø̄m we taqkèní cúnshì we rvt nø yarvgaq yv́ng shvrelv́m tvrà gø màvl wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Cv̀mré tiq gǿ nø vdè angpè Meri nvng tiqdø vl we rvtø̀ taq, angpè Meri vdùng yv́ng vl we rvtø̀ taq shvre we tvrà màvl dø, nøngmaq Gvray ang cǿngcè rì, Gvray nvng vzø̄m vhǿm we dvbù we rì nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nøngmaq nø dvbù we taqkèní rvgaq yv́ng shvreshìlv́m tvrà màvl wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Filipi lèga 4 tut 4 cì kèní 7 cì yv́ng gø Gvray nø nishìe. Wervt nø kadvgvp gø dvbùnøng, dvbùnøng wa nø shø̀n lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø kàgvp anglí dvgvp taqkèní gø Israel dvciq rì nø Gvray kaq kadvgvp màdvgvp dvdvm we cá we tvrà v̄le. Vrá nø dvshà mvhøt we angpv́npv̀n svng leshì we tvrà rì v̄le. Yarvtø̀ nøngmaq móngdàn yv́ng gø dvshà mvhøt we angpv́npv̀n svng nøngmaq vhǿm we rvtø̀ taq ínìgø Gvray nø nøngmaq mv́ldv̀m yv́ng nishìe. Krismas nø ni ràe, tuq ràe, Gvray nø nøngmaq svng tuq ràe, Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa we svng dvdvm nø Gvray nvng vzø̄m we, Gvray nvng vhǿm we taqkèní dvshà mvhøt we vdùng yv́ng Gvray kaq oqá wa we, Gvray kaq shvgōn we, Gvray kaq noqshì we, Gvray kaq shvkshè wáshì we, dvshà mvhøt we vdùng taqkèní Gvray mv́ldv̀m yv́ng dvbù we wa we tvrà nø ya nø cv̄nshé pvlacè jònøng gø̀n mòngzø̀l v́l tv̀ng we lvpat tiq lòng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yalòng taqkèní lvpat tiq lòng nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng vháng vtvng we jejú svng lúnshìe. Lv̀mdø̀m muqlàng móngdàn ó dvbù vtvng we té vtvng we tvrà nø Gvray nvng vzø̄m we taqkèní lúnshì we dvbù we tvrà mv̀ng íe wa we svng nøngmaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqá.